Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Boma la TONSE LIKWIYA ndi Afrobarometer. Kafukufukuyo wapeza kuti anthu atati akavotenso leloli. DPP ndi yomwe ipambane zisankho. Bungwe la Afrobarometer lomwe limakhala likupanga kafukufuku wake wosiyanasiyana mdera lino la Africa latulutsa zotsatira zake za kafukufuku wake yemwe anachita mmwezi wa February kumayambiliro a chaka chino. Kafukufukuyo yemwe anachita maboma onse a mdziko muno anapeza kuti anthu ambiri omwe anawafunsa za chipani chomwe angavotere ngati chisankho chitachitikanso mchaka chino anayankha kuti adzavotera chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Bungweli lomwe limakhalanso likufufuza momwe anthu akuonera mmene zinthu za mdziko zikuyendera anapezanso kuti anthu 80 mwa anthu 100 aliwonse mdziko muno akukhulupirira kuti dziko lino likukagwera kumphompho. Kafukufukuyo yemwe anachitika pakati pa 14 ndi 24 February mchaka chino wapezanso kuti anthu ambiri mdziko muno alibe chikhulupiriro ndi boma la TONSE Alliance kumachita kuti analivotera okha kuti lilowe mboma pa 23 June mu chaka cha 2020. Mbali ina ya kafukufukuyo amafunsa anthu za chipani chomwe angavotere ngati masankho angachitike nthawi yomwe amafunsidwayo, ndipo anthu 41 mwa anthu 100 aliwonse amati adzavotera chipani cha DPP, ndipo 26 mwa anthu 100 aliwonse amati adzavotera chipani cha Malawi Congress Party MCP chomwe panopa chikusogolera mgwirizano wa TONSE. Anthu 80 mwa anthu 100 aliwonse anauza ofufuzawa kuti adzavotera chipani cha United Transformation Movement UTM, ndipo chipani cha People's Party PP chikanatha kupeza mavoti okwana 0.1% ya mavoti onse ngati masankho akanachitikanso mwezi wa February. Popitirira ndi kafukufuku wawoyi kunapezekanso kuti chipani cha United Democratic Front UDF chikanatha kupeza 3.1% ya mavoti onse. Mbakuwaku movement ikanapeza 0.3%, ndipo anthu 6 mwa anthu 100 aliwonse anati sakanavota. Kafukufukuyo wapeza kuti anthu ambiri akukhulupirira kuti dziko lino zinthu zinasokonekera, ndipo anthu 10 mwa anthu 100 aliwonse akuti zinthu zikuyenda bwino. Popitirira ndi zotsatira za kafukufukuyo iwo anapeza kuti anthu 90 mwa anthu 100 aliwonse wokhala m'madera akumudzi ndi omwe akukhulupirira kuti dziko lino zinthu zayipiratu, pomwe anthu 79 mwa 100 aliwonse okhala mtawuni ndi omwe akuti zinthu zayipa. Ngakhale kuti kafukufukuyo anachitika mmwezi wa February, amakhumba munthali omwe ndi mmodzi mwa anthu oyankhulapo pa nkhani za ndale anati zotsatirazi sizingakhale zosiyana kafukufukuyo atachitikanso panopa. Iwowa anakamba izi kamba kakuti panopa mavuto azachuma ndi afika pa chiyindeyinde mwinanso kuposa mwezi wa February. Iwowa anatinso apa boma la TONSE likuyenera kutsekulaso maso nkuyamba kukoza zinthu usati kunamizira kuti chuma sichikuyenda bwino kamba kamatenda a COVID kapena nkhondo ya ku Ukraine. Amunthali anatinso ngakhale pali kusamvana pakati pa akuluakulu a chipani cha DPP, anthu omwe angazachivoterenso chipanichi sakusunthika, ndipo adakali ndi chikhulupiriro kuti chikhoza kuzawachotsa m'mavuto omwe akukumana nawo panopa. Naye mphunzitsi wina wa ku University of Malawi yemwenso ndi mmodzi mwa ofufuza ku Bungwe la Center for Social Research a Joseph Chunga anati ngakhale kafukufukuyo anachitika m'miyezi 5 yapitayo, zotsatira zake ndi chimodzimodzi ngakhale kutachitikanso kafukufuku wina leloli. Iwowa anatsutsanso zomwe anthu ena amanena ponena kuti anthu ambiri mdziko muno amangotsatira zipani osaziwa za mmene chuma chikuyendera, popeza anthuwa apapa ayankhula mmene akumvera kuwawa ndi momwe zinthu zayipira panopa. Amunthali ananena izi kamba kakuti anthu ambiri omwe amayankha kuti zinthu sizikuyenda bwino ndi awo omwe amazimva kuti anavotera mgwirizano wa TONSE pa masankho apita aja.
Panopa mzosabisa kuti mmene zinthu zilili anthu ambiri alibe chikhulupiriro ndi boma lomwe lilipo panopali, kamba kakuti malonjezo awo ambiri omwe ankayankhula m'nthawi ya misonkhano yokopa anthu sanakwaniritse, monga yolemba achinyamata mntchito zokwana 1 million, kusisa mtengo wa passport, kusamalira anthu okalamba, kusisa mtengo wa fetereza ndi zina. A Gospel Kazako omwe ndi nduna ya zamauthenga yomwenso ndi mneneri wa boma anayankhapo kunena kuti iwowa alibe vuto ndi zotsatira za Kafukufukuyo, ndipo agwiritsa ntchito ripotiro ngati mbali imodzi yomangira dziko lino. Komatu akazako anati Kafukufukuyo anachitika mwezi wa Februwale, ndipo akukhulupirira kuti panopa zinthu zasintha, ndipo anthu atafunsidwanso akhoza kuyankha zosiyana ndi zomwe anayankha pa nthawiyo. Kwa iwowa akazakowa akuti pakadali pano mtundu wa Amalawi wayankhula kawiri kosiyana, mwezi wa February ndi mwezi wa August, pamene chipani chawo cha MCP chapeza mipando iwiri yamakhansala pa masankho achibwereza omwe anachitika m'madera okwana 3 mdziko muno. A Gospel Kazako akukhulupirira kunena kuti kupambana kwa chipani cha MCP mipando iwiri pa masankho ndi chisimikizo chosonyeza kuti zinthu zasintha mdziko muno pofananiza ndi momwe zinalili mwezi wa February. Kotero kwa iwowa akuti Amalawi akukondabe boma la TONSE Alliance. Iwowa anaonjezeranso kunena kuti zotsatira za Kafukufuku wa Afrobarometer siwokhuza masankho a mchaka cha 2025 koma a mchaka chino. Kotero anthu musanamizidwe kuti zinthu zikhala chomwechi. Mwazina Kafukufukuyo anapezanso kuti anthu 7 mwa 10 aliwonse amayankha kuti boma silikutha kupeza njira zosamalira mzika zake, ndipo anthu 50 mwa anthu 100 aliwonse anati bomali silikutha kupereka magetsi okwanira kwa anthu ake. Komanso anthu 52 mwa anthu 100 aliwonse anayankha ponena kuti bomali palibe chomwe likuchita chofuna kuthana ndi vuto la katangale ndi ziphuphu. A Boniface Chibwana omwe amayankhulirapo pa nkhani za ulamuliro wabwino anati zotsatira za Kafukufukuyo mzosadabwisa popeza Amalawi ambiri anali ndi chikhulupiriro ndi boma limene lili, pomwe ankalivotera kunena kuti lidzasintha zinthu. Koma anthu ambiri akhumudwa nalo bomali poti palibe chilichonse chasintha mdziko muno ngati mmene ankalonjezera. Abambo Chibwana omwenso ndi mkulu wa bungwe la mpingo wa Katolika la Catholic Commission for Justice and Peace CCJP anati boma la TONSE linasankhidwa kuti lizithane ndi mavuto omwe analipo mu ulamuliro wakale wa chipani cha DPP, koma sizikutero, ndipo mzika zili ndi ufulu wokwiya ndi momwe zinthu zikukhalira. Iwowa anatinso zaka ziwiri ndi zokwanira kuti boma lisinthe zinthu mziko popanda kunamizira zinthu zina monga matenda a COVID-19 ndi nkhondo ya mdziko la Ukraine, kapena kunamizira mchipani cha DPP kuti chinawononga zinthu mdziko muno. Kwa iwowa akutinso zotsatira za Kafukufukuyo akusonyeza kuti Amalawi akufuna chitukuko chenicheni kuchoka ku boma, osati ndale kamba kakuti anachotsa chipani cha DPP mboma ndi cholinga chakuti aone kusintha kooneka ndi maso. Nawo a Ernest Tindwa anati zomwe mgwirizano wa TONSE unkalonjeza mnthawi ya misonkhano yokopa anthu zikusiyana ndi zomwe boma likuchita panopa. Iwowa anatinso kupitirira kunamizira kuti mdziko muno zinthu sizikuyenda kamba kamatenda a COVID-19 komanso nkhondo ya ku Ukraine sikukumvekanso popeza bomalo linalowa mnthawi ya matenda a COVID, komanso maiko ena monga Zambia akutukuka mu mnthawi ya nkhondo ya ku Ukraine. Kotero iwowa analangiza boma la TONSE Alliance kuti lichilimike kuyesesa kusintha zinthu mu zaka zasalazi kuti azakhale ndi anthu ambiri owavotera mu chaka cha 2025 ngati muja zinalili mu chaka cha 2020. Naye mneneri wa apita Muthalika yomwenso ndi phungu wa dera la kumwera chakumadzulo mboma la Mangochi a Shadrack Namalomba anati ndi zonyaditsa
kuti zotsatira za Kafukufukuyo waonesa kuti chipani chawo ndi chafuko chomwe amalawi ambiri kuchoka kuchitipa mpaka kumsanje akudikirira kuti chidzawaphule mavuto omwe akukumana nawo panopa. M'mbuyomu zotsatira za Kafukufuku wa Bungwe la Afrobarometer zakhala zikumakhala zolondola mu ndale za mdziko lino. Chitsanzo ndi masankho a mchaka cha 2014 omwe bungweli linanena kuti yemwe atadzapambane ndi apita muthalika a chipani cha DPP, komanso masankho achibwereza a mchaka cha 2020 omwe bungweli linalosera ndi kufufuza kwawo kunena kuti mgwirizano wa TONSE ndi omwe udzapambane.